Alhamdulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. To hono manúic zodi hoódde óile añára gaire mukollid toklid no gorí, manúic mittuk, manúic mittuk. To endilla mittuk duhabas manúic zun gaire mukollid hoiyóre duniyait ikká dikká duñrer, hono toklid no goré hoór. Ek to íte duhabas, ar arek to siting. Hotá no buzó? To ere dolil mozbutir sáte tamamotor hotá leká yiánot tuli dóra giyé, onora yiánore zara fori no zano, translate gorí fori loiba, zara fori zano, bilkul fori loiba. Etolla gaire mukollid hono cobdo nai, sorasor golot cobdo. Zehón insan duniyait táke de óile hámaká toklid gora fore. Gaire mukollid ze hoór íte toklid gore, kintu manúic mittuk kiyór? Íte gaire mukollid ar hodún, gaire mukollid hoiyóre hodún bair de, únor sobbondi óiye de, íte gaire mukollid hoódde únor toklid gorer. E hotá buijjó? Etteba. Etolla Kuran edde sunnat tabeon buzóinna manúic zun, únottún foron, funon, yián toklid. No zanoinna, zanoinnattú cíkon, yián toklid. Sahabaye keram Rosul sallamor toklid goijjé. Allah Rosule zainto, sahabaye keram Rosul sallamottú cíkké. Allah Rosul hud Allar toklid goijjé. Allah Rosulore Allah zanaito, Rosul sallam Allattún zaniyóre sahabaye keramore hoito. Endilla tabein zara asíl, tara sahabaye keramor toklid goijjé. Ortát no zane de zinis cíkon, yiánor nam toklid, yiánor nam toklid. Etolla gaire mukollid namor hono manúic zodi hono ekkán de hoódde óile gaire mukollid, añí hono toklid no gorí, hono imam no mani, hono mozahab, ehón zodi hoódde óile hono mozahab no mani, hono imam no mani, ehón hoódde óile, tóile buziba de íba baf sára fua. Hotá en no óibo? Zun ehón gaire mukollid hoi manúic bair óiye, itarar ma bafore biya hone diye? Toklid gore de endilla maincé. Tóile itarar dabi mote itarar ma bafor neka sóhi óiye né? Tarar dabi mote zodi neka sóhi no ódde óile, zargói fuain no óibo na? Abar ere añí aró kissú zinis tuli dir. Ahle hadis hare hoó? Hara asíl ahle hadis? Bortoman zugor ahle hadis, tohónor zugor ahle hadis. Hotá no buzó? Bortoman zugor solofi, tohónor zomanar solfus salihin, solofi, acari, maturidi, tohónor zomanar zinis in biyagin añí ere aste aste tuli dir. Etolla cíkka dikkár moidde, fahamor moidde zarar homti asé, nizore sob sóro banai di cíko, añáro cíki. Yián cúndor beci. Jong fosad hoziya, inor moidde hono faida nai. Ze zeddur faro, eddur elomor ahos goro, ar ei mote amol goro. Etolla hono háraf manúic, zarar language háraf, bukzo nefaki loiyóre social mediat duñre, húde gumrahiyotor uore, e manúicor kilip fúnonottún nizor hanore hefazot goriba. Allar hañse dua goriba, Allah añáre one hedayot wala han dan goro. Hotá no buzó? Etolla gumra maincor hotá zodi tuáñr hane fúnot dóilin dilot asór gorit fare, tuáñr to bala bura kissú hoó zaibo. Etolla háraf manúic dehónor fúañr fúañr itar kilipore baikot gorí diba. No fúniba. Ki manúic áto suge saiyóre hañsarar dibba kúlo na? Manúic áto suge saiyóre hañsarar moidde théng de né? Manúic áto suge saiyóre faihanat giya dhakna algaiyóre ere gulto sa né? Tóile háraf manúicor kilip mani faihanar dabba, faihanar dhakna algaiye fán. Ere gondó de, bac gondó baade, ere manúicor gibot cekayot baade, ar ki nam zani hárafi baade, kiyá? Itarar kolob óilde nefak, goliz, etolla endilla ei nefaki kolobor manúicor hotá zodi tuñí fúinno dóile, tóile tuñí ó dode hañsarar moidde théng diya foribo, ortát itar hotá sual diya foribo, hotá hotá bari zaiboi, tohón tuáñr amol olla hóti óibo. De zemon añí ere screenshot mari dilam. Namot óitto mon no hoór. Hotá no buzó? En hoiye bod kirdaror harone, bod amalor harone, nizor nofsor heda duhat fori zaiyóre, nize gumra óiye, jahannamor dordonak azab taralla intezar gorer. Allah pak touba gori, touba zodi Tokdirot asé de óile touba nosib gorouk, ar nai de óile Allar kudurotor háte bebosta gorouk. Allah taálla ze jahannamor moto ek dordornak azabor moto ek tohfa raikké. Etolla háraf manúcor kilip fúnonottún nizoré hefazot rakíba. Ar social midiyat bála kilip no añçá, bura kilip añçá, bála kilip no añçá, bura kilip añçá. Eilla hodún moloi namor, ya mastoror namot, ya galbazor namot, eilla beci manúc social midiyar lot faiba. Bura kilip añçaite, bála kilip no añçaibo. Ze hotár dara nize asól óibo, ze hotár dara ar uggwá manúc asól óibo, ze hotáttun bála kissú cíki faribo, tar zindigi cúndor óibo, endilla kilip no añçá, hoilla kilip añçá, háraf kilip hoçé hoçé asé sai, itare itar lefes dibo, itare itar lefes lagai dibo. Un óilde fitnabaz, unore hoó za de munafek. Etolla endilla zogonno munafek zon social midiyar moidde asé, manúcor burai kilip, háraf kilip, matá gorom obostát hoiye, hono hoçé hoijja baijjin, háppa háppa sai sai, endilla gori gori kilip zoma raikké, endilla manúc zodi more de óile, italláo dordornak azab. Un ibar hámara munafek. Etolla eilla beiman munafek zon asé, unor kilip fúnonottún, unor sohbotot tákonottún. Zun hádis somporke beci maher. Ar bicéc gorí zedún hádisor kitab leikké, unore ahle hádis hoó za. Tobe ahle sunna wal jamaat, ahle sunna wal jamaat. Ar añí hotá ín hoónor fisé haron asé, tabiinor zomanat, tobe tabiinor zomanat, sahabaye keramor zomanat, endilla ahle hádis zara asíl, hádis joma goijjé, ar bibinno zagattú hádis songróho gorí raikto, sóhi manar uore bála manúc asíl, imandar, muttaki, mumin. Ehón bortoman zugor moidde ferkaye ahle hádis hoi hodún bair óiye de. Ehónor zomanat unore, ortát un noi, imam ól ya hádisor kitab leikké de, alhamdulillah, un to ahle hok, ya ahle sunna wal jamaator bútore. Ehónor zomanat hodún awam mara ahle hádis hoi hodún bair óiye de, un óilde ahle hádis noi, un ahle hádos. Etolla fadoinna guruf unottún dure táiba, fadoinna guruf unottún dure táiba. Etolla ahle hádis siniba. Ahle hádis mani ahle sunna wal jamaat. Zara hádisor kitab leikké. Etolla solofi namor uore hodún, agor zomanat solofe salehin no, ehónor zomanat hodún solofi hoi bairi, fitnabaz. Etolla endilla fitnabaz unottún dure tákiba. Acá gorí buzí faijjó. Ar lamozhabi gairi mukallid to hodún bairi. Hono toklid no gore bole. Bekufor addiyum. Iyattún bare duniyar zominot ar bekuf nai hoileo sole. Gura funo hoibo in lakkán hotá. Hono ki zodi hon nizore nize añí gaire mukallid, añí hono toklid no gorí, tóile buziba de ite dhandabaz de sikin. Ki? Sahaba ekram Rosul sallamor toklid goijjé. Hud Rosul sallallahu alaihi wasallam Allattún cíkké. Cíkon, nize cíkon, no zane de yián, cíkilon. Yián toklid. Satro ustad, satro ustador toklid goijjé. Hotá no buzó? En. Ar sair imam, hono mozahab no mare bore gaire mukallid. Hotá no, tui to mosala mosail sára tiyai muti buzó na. Hotá no buzó? Etolla endilla zin ehón gaire mukallid hoi bariye, endilla bodbokht zib zontu unor sorburayittún nizore hefazot goriba, somosto Rohingya. Duniyait ítara endilla beizzoti gottaibo, motor foriyo taralla beci dordnak azab. Hotá no buzó? Eso, yián zinda forman yián di. Yián zinda forman yián. Etolla ei manúc un zun aziya Rohingya social mediar moidde bibinno dhoilla bodhoilla háraf haz kam gorer, háraf kilip añça, gali gulujir kilip añça, fitna gore, fitnabaz, un hedayotor mustahek no. Etolla tara duniyar moidde yó endilla zilloti edde beizzoti loi duribo. Ke gumrahiyote zita asé bútore etolla motor foriyo azabor mustahek óibo. Astagfirullah. Allah manúc unor tokdirot hedayot asé de óile goruk, nai de óile goribar kissú nai. Ar onora ar endilla munafiqolla dua goron ba munafiqolla, ki nam zani, najat magon, ya Allah maf gori dibolla hon, ino najayez. Munafekor Allar uore sóri de kiyólla, taralla zehetu dorzanak azab raikké Allah pake. Hotá no buzé, social media zun moidane jongor biruddé awaz de, jihador biruddé awaz de, manúic unolla beci sokto azab asé Allar hañsé. Suk bondo gorónor fúañr fúañr azab cúru. Ene hoborottún cúru. Hotá no buzó? Ar eilla munafek háraf manúic zun zodi hono ekkán di bálai gorédde dekó, yián itar munafeki dhakibolla gorédde. Ene tokdir touba táile bála, no táile touba, táile bála na, no táile goríba ki tuñí? Tokdir háraf óile goríbar kissú nái. Tolla iín óilde bicéc gorí ere háram hána, ar dhoilla bodhoilla manúicor dilot iza foóñsaiye, hoctho foóñsaiye, manúicore bibinno saidottún bibinno babe hoctho diye, pucida toror uore Allah deikké. Etolla manúic unor tokdiror moidde aziya lanot. Unor golar moidde aziya ki nam zani, beizzoti, zilloti, zikka zaikka maincé dur dur sesi gorér. Allah manúic unore Allar elomot asé de óile hedayot goríbo, nai de óile añára onora goríbar kissú nai ere. E suk bondo gorónor fúañr fúañr azab cúru. Dekón na, ei manúic uggúa, ei rumal tumal ó di ibare hon obosta. Hotá buijjó? Etolla manúic un un wazun jihador inkari, munkiri jihad. Etolla munkiri jihad zun asé, unor Allah hedayot gorouk, Allar elomot asé de óile.